Magi to massempajang, iyaro icas i. Icas i iyaro ruhta supaya tette terkoneksi dengan Allah. Ndi? Pada mato tu, kungka HP degaga pulsana, aga lagi gaukengi gambar HP. Makku mato kungka tau de naseng. Yang berat menjalankan puasa, dia boleh membayar fidyah. Toh? Boleh membayar fidyah. Tapi yang mana yang dimaksud berat menjalankan puasa? Termasuk misalnya, mi ku rupa tauwe mabbangga-bangga. Hanya na karena menre-enre mi dalle neppoa, namu sappi sana de nottona ni sanrupai. Madari makkur. We, kuita massahaba ladeki biasa mana ka menre-enre dalle na bana de na nisseng rupaki. Masuk orang yang berat menjalankan puasa, pekerja berat. Pekerja berat. Matteru-teru kasi jamanna marejjing metto. De nengka makkeda kumage na de na marejjing. Beda kalau musimami rejjinna. Contoh, nasitujuangngi Ramalang, ai wettu addompengengngi. Wah, aga napattujungnge. Kenapa fidyah itu bervariasi? Karena tergantung dari kemampuan orang. Iya, tergantung dari kemampuan, kebiasaan, aga biasa tanre. Aga biasa tanre. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih, mubarakan alaihi ma yuhibbu rabbuna wa yardha. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Sukkuruki maraja mappoji ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang iya engka mappancaji ri sigello-gello ancajingeng, terutama ancajingetta idi rupa tauwe. Alladzi ahsana kulla syai'in khalaqah wa bada'a khalqal insan min tin. Allah lah yang memperbaiki penciptaannya. Kata ahsan, nataro magello Puang Allah Ta'ala anu rifancajinna. Dan Allah memulai penciptaan manusia dari tanah. Maka kesempurnaan penciptaan manusia Allah sampaikan juga di dalam surah At-Tin, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sesungguhnya Kami menciptakan manusia dalam sebaik-baik penciptaan. Salawat pappasalama ikiringangi lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim. Nabi iya engkae rifile ri Puang Allah Ta'ala. Nakarena alebbireng ampena. Magello ancajingetta idi rupa tauwe, tapi sukkufi kanja'na narekko makanja toi ampeta. Wa innaka la ala khuluqin azim, iyaro Nabitta betul-betul yangakui ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda malebbi tongeng ampena. Maka kita sebagai umat dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seharusnya kita mengikut. Kita tidak fokus hanya ibadah, tetapi ada yang tak kalah penting, yaitu bagaimana memperbaiki akhlak. Ya. Hablum minallah wa hablum minan nas. Magello ibadah talokka ri Puang Allah Ta'ala, tetapi jangan lupa keseharian kita, kita selalu berhubungan dengan sesama manusia, maka penilaian itu, pada nanilaiki padatta rupa tau. Iya fa niaseng aleta tau gello, ku tauwe na makkedaki magelloki. Iya ku idi mufa mangakui aleta makkeda makanja'ka, ai defa. Tauwe fa. Iya, penilaian itu ada di orang. Iya. Kenapa contoh misalnya ada pertandingan, pasti ada juri. Pak, semua orang merasa dirinya lah yang terbaik. Tapi juri lah yang menentukan siapa yang terbaik. Sama halnya, mengakuki makkeda magelloni ibadahku lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya, semua toro makanja ampeta, ternyata mungkin penilaian orang, iya, masih beda. Taseng aleta de tamabangka, de to sombong, to. Tapi ternyata orang melihat hadi sombong mufi, nasaba siruntuki de mufi melo macawa. Makanya Nabi mengatakan, "Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah." Ku depa tulle mabberangi waramparatta, cawa-cawa cabberu tamoa. Iya. Karena itu kan penilaian maneng. Ya. Nah, sining tomatoakku silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Yang kita akan bahas pada kesempatan ini adalah ayat yang berkaitan dengan puasa, ya, dan juga berkaitan tentang bagaimana memahami keberadaan Allah. Passisambung iyaro ayat e. Narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi e, "Syahru Ramadan allazi unzila fihil Qur'an." Bulan Ramadan Allah turunkan Al-Quran. Apa tujuan Al-Quran diturunkan? Hudal linnas, sebagai hidayah, petunjuk kepada semua manusia. Wa bayyinatin minal huda wal furqan. Al-Quran itu turun berangsur-angsur karena, ya, wa bayyinatin minal huda. Ayat sudah ada yang turun, tapi kadang masih butuh penjelasan selanjutnya. Contoh, ayat yang pertama kan mengatakan, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Ya. "Khalaqal insana min alaq." Allah memperkenalkan dirinya, ya, makkeda iyaro Puang Allah Ta'ala, khalaq, dialah yang mencipta. Ya, tapi ternyata belumlah sempurna penjelasannya kalau hanya dikatakan pencipta. Bagaimana Allah menciptakan? Ya. "Wa yusawwirukum fil arhami kaifa yasha." Allah yang memodel kita, menginginkan bagaimana modelnya penciptaannya. Ya. Masih banyak penjelasan lain. Siapa itu Allah? Ada di surah Al-Ikhlas penjelasannya. Ya. Siapa itu Allah? Ar-Razzaq. Allah lah yang memberi rezeki. Siapa itu Allah? Ya, yuhyi wa yumit. Dialah yang menghidupkan, dia juga yang mematikan. Itulah wa bayyinatin minal huda. Ditambah penjelasannya lebih detail untuk mengenal siapa Allah. Nah, jadi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Al-Quran Allah turunkan sebagai Al-Furqan, pembeda yang mana yang baik, yang mana yang buruk. Fakko de gaga sebagai tolak ukur, kalau tidak ada tolak ukur yang mana yang baik, yang mana yang buruk, andai kata elota idi rupa tauwe lo yala ukurang, tentu beda-beda. Ye. Orang yang suka meminum khamar, dia akan mengatakan itulah yang terbaik minuman. Toh? Ye. Orang yang suka berjudi, pasti mengatakan judi itu baik menurut mereka. Toh? Orang yang suka bermaksiat, tentu mengatakan kemaksiatan itulah yang baik. Apakah mappangaddi, ya, berzina, menurut mereka itulah yang baik. Tapi Al-Quran datang memberi penjelasan. Nafakanessai Puang Allah Ta'ala. Ya, tega magello, tega maja. Ya, maka Allah menyampaikan di dalam Al-Quran, "Innamal khamru wal maisir." Sesungguhnya khamar, ya, mengundi nasib, memakan daging babi, itu haram. Nafannessani Puang Allah Ta'ala. Itu, "La taqrabuz zina," jangan dekati zina. Supaya ada pembeda yang mana yang baik, yang mana yang buruk. Nah, nainappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Faman syahida minkumus syahra falyasum." Nigi-nigi siruntu uleng Ramalang appuasaki. Karena kenapa? Berapa banyak orang melo mato kasi ratte Ramalang, na de naratte. Maka idi sukkuru laddeki nafinrengengi sunge Puang Allah Ta'ala ratte Ramalang. Maka makkeda Puang Allah Ta'ala, "Falyasum." Appuasaki. "Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Siapa yang sakit atau dia musafir, fa iddatun min ayyamin ukhar. Dia diberi keringanan, boleh diganti di hari yang lain. Ya. Di ayat sebelumnya, mohon maaf saya tidak mulai penggalan dari ayat sebelumnya, nasaba malampe ladde pembahasannya, nah waktu kita terbatas. Jadi saya berangkat mulai dari syahru Ramadan. Nah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Faman tatawwa'a khairan, faman syahida minkumus syahra falyasum." Barang siapa yang bertemu dengan bulan Ramadan, maka hendaklah dia berpuasa. "Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhar." Kalau dia sakit atau dia musafir, boleh diganti di hari yang lain. Itu keringanan narengngi Puang Allah Ta'ala. "Yuridullahu bikumul yusr wa la yuridu bikumul usr." Allah memberikan kita kemudahan dan Allah tidak mempersulit kita. Magana sikira-kira, andai kata makkeda Puang Allah Ta'ala, de'ga alasan, pokokna harus ko mappuasa. Malasako, musafirko, harusko mappuasa. Boe, napanrasa tongengngi tu Puang Allah Ta'ala. Tapi Allah memberikan keringanan. Yuridullahu bikumul yusr. Allah berikan keringanan. Nah, pertanyaannya, apa tujuan keringanan itu? Toh? Supaya nanti manusia tidak ada alasan di hari kemudian. Cappu alasakki matu. Sama halnya salat. Engka aya onna nabacangengngi imatta to? Makkedae, narekko malasaki, na de weddikki nagessa uwai, attayammengngi. Itu kan supaya matu ko esso ri munri nataniki malaika'na Puang Allah Ta'ala. Magi de massempajang? Kade malasaka, de weddikka majjenne. Makkeda, bukankah boleh engkau tayammum? Jadi, makkedasi, magi de massempajang, malasaka, de ulle tettong, bukankah engkau boleh duduk? Jadi, pabbunona alasangnge matu iro. Pabbunona alasangnge supaya de to mega alasang. Jadi, kucappuni jawabatta matu, gapponi. Itu, kan makkumiro, magi de massempajang. Misalnya to pertanyaannya, "Kenapa engkau tidak salat?" "Saya sakit, tidak boleh kena air." "Kenapa engkau tidak tayammum?" Ku dena tulle mette, gapponi. Iya kan? Kenapa tidak salat? De ulle kasi papole sempajangnge, aga alasammu? De ulle tettong. Kenapa engkau tidak duduk? Ku dena tulle mette, gappo siki. Kan seperti itu, paddeppa'na, pabbunona alasangnge matu ero. Semua keringanan itu menjadi pabbunona alasatta matu ri esso ri munri. Kenapa engkau tidak puasa? Malasaka. Makkeda Puang Allah Ta'ala, ka wedding mo muselle sesudah selesai puasa. Itu. "Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin." Orang yang berat menjalankan puasa, bukankah engkau boleh fidyah? Ih, na dekenni to mau puasa, de to maka maja fidyah. Pagappo metto mele yarengi. Iya kan seperti itu. Jadi, keringanan-keringanan dalam ibadah itu adalah pabbunona alasatta matu ri esso ri munri sehingga cappu alasaki. De gaga alasatta. Ilellungi mataru. Kada de ulle tetto, de ulle tudang, magi de massempajang leu. Nah, termasuk misalnya masalah puasa, nah, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin." Orang yang berat menjalankan puasa, dia boleh membayar fidyah. Toh? Boleh membayar fidyah. Tapi yang mana yang dimaksud berat menjalankan puasa? Termasuk misalnya orang tua, tomatoae. Macoa ladde'ni kasi umuru'na, de metona nulle mappuasa. Maka jangan dipaksa untuk berpuasa. Allah saja berikan keringanan. Bayarkan saja fidyahnya. Tawajarni fidyahna. Maka de aga ukuran, Ustaz? Kalau tidak salah sekarang Baznas, mohon maaf untuk Kabupaten Soppeng, ditetapkan fidyah 15.000 sampai 45.000. Kalau tidak salah, ini belum dirilis, tapi saya sudah pernah lihat draftnya. Iya. 15 sampai 45. Magi nakkuro modele'na, Ustaz? Magi de nafada-fada maneng? To, fada sekke fitrah misalnya, 3 litere sitengnga atau 42.000 kalau diuangkan. Kenapa fidyah itu bervariasi? Karena tergantung dari kemampuan orang. Iya, tergantung dari kemampuan, kebiasaan, aga biasa tanre. Aga biasa tanre. Iya. Kenapa ada 15.000? Karena diambil dari ukuran makkeda biasana engka mofa warung mabbalu paket nasi 15.000. Iya. Kenapa ada harga 45.000? Idi tegaki biasa warung tama. Warung aga biasa tatamai? Ah, iya, makkeda iya gaya makakku, Ustaz, warung tappa-tappa fa 5.000. Ah, maka fidyahnya 45.000. Iya, kan toli magello anreta to. Toli dagingmi engka ku yolota, lengkap buah-buahanna, apelna, anggurna. Ita? Apa kebiasaan yang kau makan? De wedding biasa-biasa tama ku warung 45, nappa 15 fidyah lo nawaja, makalasi. Jadi, yakku engka biasa-biasanna tuli magello anrena, nappa fidyah sempo lo nawaja, to makalasi. Iya, makalasi ya tu. Iya. Kenapa diberikan rentang harga seperti itu? Karena tergantung dari kemampuan orang. Iya, ku ternyata kemampuanna kasi makkumettomiro, makkeda nanremi ekkaju sibawa bale sikerre, itulah fidyahnya sebenarnya. Itu apa yang kau makan hari itu, itulah fidyahnya. Iya. Nah, maka Allah berikan kemudahan. Toh? Termasuk orang yang berat menjalankan puasa, pekerja berat. Pekerja berat. Matteru-teru kasi jamanna marejjing metto. De nengka makkeda ku magi na de namarejjing. Beda kalau musimami rejjinna. Contoh, nasitujuangngi Ramalang, ai wettu addompengengngi. Wah, aga napattujungnge. Maka tetap berniat puasa hari itu. Aja memang na makkeda nappi wenni na niaka mena makkeda longa maddompe baja uniaka baja de mettona wa puasa, tidak boleh. Tette yala yolo kemuliaanna iyaro puasae, alebbirenna. Tette'ki mannia motoki manre subuh. Ternyata tette 10, tette 11 marejjinni addompengetta, silahkan Anda berbuka. Itu nakennani sara orang yang berat menjalankan puasa. Aja nasimula wenni ka memang ni niatna de nappuasa. Kan biasa begitu toh. Pak makkeda metoni marejji ja jamaku baja jadi de metona nappuasa ero esso. Tetap maga-maga pi tafuru nappaki buka. Pasti kan engka kelebihanna, engka fadilana taruntu cifolo. Itu minimal berkah makan sahurnya. Inarekeng matu tu Puang Allah Taala makkeda marejji tongengngi. Meliuani dekkata misalnya, Pak. 30 ni are purai dompe iyaro siele, wah, marejji-rejjini. Silakan. Allah berikan keringanan. Tapi kalau seperti itu modelnya, maka tetap iddatu min ayamin ukhar. Dia harus tetap mengganti puasa. Ya, kalau rejjinna musimammi, fadia matu Ramalang, ka pajani marejji to, maka masih ada kesempatan untuk berpuasa. Tapi kalau orang esso-esso kasi, makkumettomiro. Contoh buruh pabrik misalnya, kumettomi pabere'i majjama esso-esso tuli mangessa gaba. Itu, atau yang tinggal di pelabuhan, buruh angkut, marejji mattaru-taru, maka mohon maaf, makkeda ku magi nasempa kasi mappuasa na tuli makkumiro ajamanna. Itulah termasuk Allah berikan keringanan. Ya, boleh membayar fidyah. Hah? Boleh membayar fidyah. Wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Memberi makan kepada fakir miskin. Dan mohon maaf, jakkamme maka maja fidyah kita pun riampello mi tafatama ko masiji. Ndi? Boleh, tapi toki makkeda fidyah. Supaya panitia membedakan itu. Aja tafatama bawami makkeda fidyahku ye, tapi asettami toki, tidak ada keterangan bahwa ini adalah fidyah, karena fidyah itu khusus ta'amu miskin. Nih, bukan mau dipakai membangun. Iya, jadi makanya harus kasih penjelasan. Maka panitia pasti paham. Kada, oh, fidyah iye. Anu lomi abagiang sekke, nah, lomi aberai iye. Itu bukan untuk dipakai membangun. Iya. Nah, sini tomatoakku silessureng malebbiku engka riamasei ri Puang Allah Taala. Nah, kita ulas sedikit tadi tentang puasa. Nah, sekarang ternyata ayat selanjutnya yang berkaitan dengan silalona narampe Puang Allah Taala tentang puasa. Tappa makkeda Puang Allah Taala, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i iza da'ani, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsyudun." Silalona irampe puasae. Tappa makkeda Puang Allah Taala, "Ku makkutanai atakku, jika hambaku bertanya tentang saya, sampaikan, saya ini dekat." Macawe ka naseng Puang Allah Taala. Ya, kedekatan Allah kepada hambanya, maraga cawe'na. Keda Puang Allah Taala, "Ujibu da'watad da'i iza da'ani." Kedekatan saya, lalo reppeku naseng Puang Allah Taala, saya kabulkan, saya dengar, narekko marelloi atakku kuya. Be, ero cawe'na Puang Allah Taala. Jadi ku melo doaki aja tagora. Wa magi de nabanta Puang Allah Taala, nengkalinga mua, macawe mi. He, to? Macawe mi Puang Allah Taala. Kamakkoro na yolo naleki gambara Puang Allah Taala. Ya, nanti wa bayyinatin minal huda, akan ada penjelasan tambahan. Sedekat apa Allah kepada hambanya. Ini maraga cawe'na Puang Allah Taala. Kan makkeda mi yolo Puang Allah Taala macawe ka. Nah, nanti kita akan tambahkan ayat yang bisa menambah penjelasan. Wa bayyinatin minal huda. Nah, makkeda Puang Allah Taala, "Falyastajibu li wal yu'minu bi." Kuloki marummu utarima paddoangetta, falyastajibu li. Penuhi juga panggilanku. Marecuki tu ku idi mi tuli loi penuhi kebutuhatta, sementara farellunna Puang Allah Taala ku idi de takabulkangi. Ka marecuki asenna. Tulimi mello-mello tapi Puang Allah Taala marello ku idi. Sompaka. Di, appuasaki, fessu sekke'na orang paratta. Na de tapigau'i. Piko je carana tau ikasiye. Alena mi tuli loi patuju tapi de nalo patujuki. Iya kan? Kan seperti itu. "Falyastajibu li wal yu'minu bi." Nah, ini ayat juga yang menjadi dasar sehingga dikatakan bahwa orang yang berpuasa itu mustajab doanya. Pak, kasi laloni rampe ona tentang puasa, tappa makkeda Puang Allah Taala, "Falyastajibu li wal yu'minu bi." Itu. "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i iza da'ani." Ujibu da'watad da'i iza da'ani. Makkeda Puang Allah Taala, saya jawab. Saya kabulkan doanya jika dia meminta. Silaloni rampe tentang puasa. Maka doanya orang yang berpuasa, mappammula manre subuhna narapi buka, mustajab kepada Allah. Jadi, tapamega ferello doatta. Perbanyaklah doa. Termasuk kenapa dianjurkan mengaji? Pa makkeda onna Puang Allah Ta'ala, "Syahru Ramadan allazi unzila fihil Qur'an." Okko Ramalang tu ifaturung Akorangnge, maka banyak-banyaklah mengaji di bulan Ramadan. Ita banyak-banyaklah berdoa. Karena ujibu da'watad da'i iza da'ani, Allah mudah mengabulkan doa. Ta, falyastajibu li wal yu'minu bi. Maka kuloki marummo natarima paddoangetta Puang Allah Ta'ala, maka penuhi juga tuntutannya Allah, panggilannya Allah. Hayya 'alas shalah, ita sempajakki. Ita, ramalassi makkeda Puang Allah Ta'ala, kutiba alaikumus siyam, wajib ko mbo mappuasa, puasaki. Ita, iduppasi wassele'na galutta, makkeda Puang Allah Ta'ala, wa anfiqu mimma razaqnakum, abberangi seca etung kewerekki. Ta? Itu kan perintah Allah. Maka orang yang selalu menjalankan perintah Allah, secara otomatis Allah juga akan mudah mengabulkan doanya. Jadi ku makkeda magi ji engka paddoangekku. Defa na malomo natarima Puang Allah Ta'ala. Akkutana-kutanaki ku aleta, aga ngare ga tu kuttutta. Inna engka to tu kesalahatta magi ji na de na malomo natarima, nakabulkan Puang Allah Ta'ala paddoangetta. Tuli mello-mello dalle, jolo makkutana Puang Allah Ta'ala, nengka je pura warekko na wello cedde dan mulo mabberangi. Iko mi tu lolo mello, nia mello de mulo mabberangi. Narengi Puang Allah Ta'ala, termasuk mohon maaf di, kangonna makkeda keringanan dalam ibadah itu sebagai, apalagi ni matu menjadi paddeppa'na alasatta. Contoh, magi di mappasu sekke. Sekarang tu, magi di mappasu sekke, aga alasatta. Loki makkeda cedde mi. To, misalnya, kada cedde mi, Puang. Na makkeda Puang Allah Ta'ala, karena na de mo wello ku cedde mi. Ya, di bawah 600 kilo, kalau tidak salah 635 kilogram. Iya ku yawana mero, yawana nengnge fikulu, kadde nello Puang Allah Ta'ala, makkeda iko na manre ya tu. Itu kan zakat seperti itu. Contoh, emas 85 gram. Kan kada Puang Allah Ta'ala ku cedde mi untuk persediaanmu mi ya tu. Kaya mi nello Puang Allah Ta'ala ku megai. Ku cedde mi. Kalau mana kalau yello niko muli tambahi nge. Ya kan? Jadi ku ditapassu sekke, aga alasatta kira-kira matu. Makkeda cedde mi. Makkeda mulle ka pappure kira-kira ku 10 karung. Nappa sipane pemeng. Iya mi na de nagenne. Iya mi na de nagenne nasaba gayamu. Mubalui loko melli motoro. Na iya hitunganne ro lo yanre. Ukuranna ku lebbi pole ku yanre. Kan hitungannya kan satu kali musim. Iyaro ku enneng karung, Pak, masakka tongenni tu manre ku cappu enneng karung nappa pole siase. Iya mi na de nagenne, Pak, ibalu loi melli motoro. Lo melli oto. Iya kan? Akhirnya namu 50 karung naduppa, de to de lo pessu sekkena. Pak tuli makkeda de nagenne. Coba kita berhitung, genne yanre. To selebihnya itu makkeda Puang Allah Ta'ala, berangi sisa. Ha, berangi sisa. Na ditu je na mega nello Puang Allah Ta'ala, masikke metto mi, ha. Iya kan? 100 karung kali 5 karung mele abberang. Iya, aja 5%. Iya, berarti ku 50 karung, 2 karung mi sitengnga. Iya. Iya, ku 25 karung, sikarung siperape. Itu cedde meni lu Puang Allah Ta'ala, cuma idi mangua mettoki ha. Iya, mangua ki de telo bage-bage, padahal kan iyaro tataroe takkamajareng sekke, tassidekka ku masiji e. Ka iyanaro mattungka waramparatta, Pak di. Iyanaro mattungka aga-agatta, idi tongenna punna. Iyarero itaroi yelliang sigalu pemeng. Na belum tentu matanre wassele'na tamati. Pamega pade macumuruna, pade magala melli galung. Ningga matarongeng. Nappa alena liwe kuttuna maka maja sekke. Iya. Tennya Puang Allah Ta'ala tassekkekeng. Iya. Tapi aleta mato. Iya. Nah, sini tomatoakku silessureng malebbiku engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Itambai penjelasanna anak cedde. Makkeda wa bayyinatin minal huda. Maraga cawe'na Puang Allah Ta'ala ku idi. Keda Puang Allah Ta'ala na. Iya. Allazi ahsana kulla syai'in khalaqah wa bada'a khalqal insana min tin. Tsumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Tsumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhi, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah. Qalilan ma tashkurun. Saya lesu kafe mamalo na iro ayat e naro. Allah mulai memperbaiki segala penciptaannya dan memulai penciptaan manusia dari tanah, neneta Adam. Tsumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Lalu Allah menciptakan anak keturunan Adam. Jadi di mana nae? Anak keturunanna Adam. Tannia natu pole ku tanah. Mimma immahin, dari air yang hina. Kada Puang Allah Ta'ala mimma immahin, dari air yang hina. Aga na tujuanna napodakki Puang Allah Ta'ala makkeda dari air yang hina, supaya ipahangi makkeda de weddikki matempo. Pada-pada menemmoki. Pole kumi cappa teme. Iya kah? Ciddi mantu nola, iya mato nola teme, iya mato nola we manni di. Iya mato nola teme, iya mato nola tau. Tadampengenga. Mimma immahin, engkau diciptakan dari air yang hina. Supaya engkau sadar bahwa tennia onrommi iko rupa tauwe mabbangga-bangga. Hanya na karena menre-enre'mi dalle'na, puah, namu sappi sana de nottona nissan rupai. Maderri makkuro. We, kuita massahaba ladde'ki biasa manekka menre-enre dalle'na bana de nanisseng rupaki. Najja mani temmitaki. Magai pa menre-enre dalle'na. Lupa, he, dari mana engkau diciptakan? Dari mana engkau diciptakan? Itu salah satu pembelajarannya, maka Puang Allah mimma imahin. Nainappa maka Puang Allah Ta'ala, summa sawwahu. Lalu aku sempurnakan penciptaannya. Puang Allah Ta'ala tu, Pak, modeleki, nampi tu de wedding yelle-kelle pada tarufa tau, de weddikki manguja. Ye, de weddikki panguja-ujareng. Ye, de weddikki makkeda-kedai tauwe. Magi memangi. Idi ni yolo utanai. Mabbija-bija manekki to, engka anakta. Idi ga kira-kira pattentui maga tappana anakta? Maddingki ga inge'na lo tebbu, maggariti ga gemme'na, mapute ga olina, mabolo ga? Idi ga mebbu? Aga campur tangatta kira-kira kuro? Adakah? Itaromi tu kapa bawang. Di. Itu pun takkalufa to. Makkeda iya magana nonro. Coba. Bukan kita yang punya keinginan itu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Huwa yusawwirukum fil arham kaifa yasha." Allah yang memberi bentuk. Allah lah yang memodel ini. Jadi aja mau cawa-cawa kung kapaccarama mafance. Magi ibbuna Puang Allah Ta'ala. He, mana kejeloki panguja-ujareng? Sukkuruki pale idi ku matanreki. Puang Allah Ta'ala modelei. Kan banyak kejadian, mafanci ambo'na, mafanci indo'e, matanre anakna. Sebaliknya juga, kadang. Ku ita tanrena ambo'na, matanre indo'na, mafanci anakna. Karena memang bukan kita yang membuat itu. Huwa yusawwirukum fil arham kaifa yasha. Macai ladde Puang Allah Ta'ala kuloki makkeda mabolong olina maga. Degaga campur tangatta, Pak, kuro degaga. Nainappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa nafakha fihi min ruhi." Kuni cedde lise'na di, irona. Bagaimana dekatnya Allah? Makkedani Puang Allah Ta'ala, "Wa nafakha fihi min ruhi." Lalu aku tiupkan ruhnya. Ruh itu, Pak, tidak dicipta. Iyaro yasengnge nyawa, Pak, tennya anu yebbu, anu iseppung, dititipkan, di anu itaro. Beda iye onna'nge tubuttae, iye tubu onna'e manessa anu ipancaji, jenjang demi jenjang. Di, tapi ruh itu ditiupkan, dititipkan. Nataro Puang Allah Ta'ala. Nampi tu ku mateki kan icabu i pemeng ero ruhe. Di, nampi tu yakkeda tauwe, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ye, asal lennye ero nyawa, yakkeda ini, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ruh itu datangnya dari Allah dan akan kembali kepada Allah. Ye. Nampi tu isuroki yolo massempajang makkukkue, supaya mage, supaya tita lalengnge matu lesu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi Puang usompa, idi tomi onro marello. Ihdinas siratal mustaqim. Jellokengnga laleng malempu Puang supaya wita lalengnge lesu loka ku idi. Maka kalau ada orang tidak menyembah Allah, de nassempajang wettunna to pusa matu ku matei. Tega lo joka? Makkutana si kaku idi, Pak. Tissa lalengnge loka Soppe to? Tisseng, tisseng lalengnge loka Juppandang. Tisseng. Makkutana, ku mateki tegaki lo lao? De tu tissengi to? Namu ya de tu wissengi. Tasengngami wisseng, de wissengi. Makanya parelluki massempajang. Itu supaya Puang Allah Ta'ala matu merengi laleng. Ih, nautusu malaika'na loka mujempu ero atakku. Pakku idi lo jokka, tegaki lo jokka. Aga issengi. Ya kan? Makanya kita harus menyembah supaya ihdinas siratal mustaqim. Najellokengngi Puang Allah Ta'ala laleng malempu. Kan makkeda Puang Allah Ta'ala ku surah Yasin, "Wa ani'buduni hadza siratul mustaqim." Asal musompana muruntuni tu laleng malempu e. To? Dunia ini ya, fale naku narengi Puang Allah Ta'ala sangena dalle, alhamdulillah. Narengi Puang Allah Ta'ala jabatan, alhamdulillah. Intinya tapigau akkasiwiangnge supaya magi kalau manengi mate. Lo manengi lesu lo ri Puang Allah Ta'ala. Nainappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah." Puraki naseppungeng nyawa Puang Allah Ta'ala. Ruh itulah yang selalu terkoneksi dengan Allah. Magi to massempajang, iro icas i. Icas i ero ruhta supaya tette terkoneksi dengan Allah. Ndi? Pada mato tu, kungka HP degaga pulsana, aga lagi gaukengi gambar HP. Makku mato ku engka tau de nassempajang gambara tau. Iya to, de nakenna taccas. De gaga pulsana, tidak pernah terkoneksi dengan Allah. Ampi suruhki massempajang supaya koneksi itu bagus. Jadi bajana sangadi mateki langsungi siruntu nasaba koneksinya sudah bagus. Toh? Iya. Nah, makkeda Puang Allah Ta'ala, purana useppungeng nyawa, warenno parengkalinga, warenno pakkita, warekko ati, perasaan, kalbu. Inilah yang bisa membedakan yang mana yang baik, yang mana yang buruk. Maderri mette ku atitta pai laledi. Macinna kasa di massidekka 10.000. Taturusi, Pak, ero. Aja tu turusi ero mette monri. Paka tu mette monrina ero. Makkeda 2.000-na. Yang penting subuh-subuh mua. Iya tega lo taccueri. Iya garo bunga mette e, iya garo mabbekka dua. Iya. To, iya mabbekka dua gare. Nafanrasani. Iya, mohon maaf. To, kan Allah berikan kitab. Aga tujuanna narengngi Puang Allah Ta'ala parengkalinga? Aga tujuanna narengngi Puang Allah Ta'ala pakkita? Supaya okko linoe, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Man kana fi hazihil a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adalla sabila." Nigi-nigi buta ku lino, buta toi matu ko esso ri monri. Niga na masuk buta koe, mohon maaf, tennia tu buta makkeda mappeddeng matanna de nakkita, bukan. Tapi mella-mella matanna, bolla-bolla matanna. Ye, tapi lalo tabbekka 10 ko yolona masiji de nulle leppang, magi de nita sumpanna masiji. Tau buta ero, Pak. Ye, tau buta. Ye, mohon maaf, engka parengkalingana. Weh, iya ku dandu, manessa nangkalinga. Iya ku suara bang, suara masiji, makere-kere mengkalingai. Ai, tau banta iya tu. Ye, tau banta. Ye, mohon maaf. Na makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Hei, engka tu warekko parengkalinga, engka warekko fakkita, engka warekko ati, to? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya tu parengkalingamu, fakkitamu, atimmu, wakkutanang maneng matu ri esso ri monri. Aga mugaukengngi? Engka mata warekko, maneng engka mona hade mita lalengnge lokka masiji e. Engka parengkalinga warekko loppona oninna toana masiji e, maneng engka de muangkalingai." Iye. Engka ati warekko, maneng engka de muna mulle tarima yasengnge hidayah. Iye, siselle ustaz yollirekko, maccaramakko, magi na de wedding tama. Iye, coba bare. Jadi pasti akan dipertanyai. Maka dari Puang Allah Ta'ala, "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins, lahum qulubun la yafqahuna biha, walahum a'yunun la yubsiruna biha, walahum azanun la yasma'una biha." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Saya akan penuhi neraka Jahannam dengan manusia dan jin, mereka punya hati tapi tidak dipakai memaham." Degaga fahanna, degaga agurunna. Iya. Engka matanna de nafake makkita, engka doccilinna de nafake maringkalinga. Maka mari kita gunakan potensi yang Allah berikan. Engka narengngi Puang Allah Ta'ala fakkita, taitai lalengnge lokka masiji e, titai baca ayatna Puang Allah Ta'ala. Engka farengkalinga narengngi Puang Allah Ta'ala, maka kita dengarkan seruan Allah, nolliki Puang Allah Ta'ala, "Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah." Engkalingaki carama, barakkuamengnge fade tattambai teppe'ta, tauta lokka ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro kapang yolo wala tanra papparengerang, ini pun sudah lebih dari jadwal. Harusnya utarget mi tette 6, tapi kita dibatasi oleh waktu. Mudah-mudahan ke kesempatan atau siruntu sipaimeng itambai-tambai agurutta. Memuare pada ifangessi aleta. Kita semangat untuk beribadah kepada Allah. Wettu cinampe, Pak. Tidak terasa, umur semakin bertambah. Ye, biasa tu ku ulang tahun i mappaleppa ladde kito. Selamat ulang tahun. Padahal harusnya makkeda, "Atutuko, mawe no mate." Iyaro magello ibaca, Pak, ku ulang tahun ki. Apalagi di macoconi umuruta to. Tadi makkeda selamat. Wedding mi makkeda, "Ennajako, macobami umurumu na de muassempajang." Iya. Terima kasih banyak atas kepercayaan kepada kami untuk membawakan tausiah pada kesempatan ini. Mamuare sukuru maraja kami tamanengi maruari masijitta. Tentu lebih nafurennuki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirul kalam, minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.